Cet homme sans cœur a versé de l'eau glacée à ce chien errant grelottant après que ses clients eurent pris peur et ne voulurent pas qu'il s'approche du magasin. Lorsque le chien est revenu, il l'a immédiatement chassé à coups de pied. Mais il ne savait pas que la caméra de sécurité avait enregistré une scène choquante. Il n'arrivait pas à croire que le chien errant gardait son magasin tous les jours, faisant fuir un voleur qui s'apprêtait à cambrioler le magasin et chassant un garçon qui essayait d'abîmer la vitrine de son magasin. L'homme regretta profondément ce qu'il avait fait et se précipita dehors dans l'espoir de retrouver le chien. Mais l'endroit où il était toujours assis était vide. Abonnez-vous.